Cuaca buruk yang terjadi sejak 3 hari terakhir mengakibatkan antrian panjang di Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan. Ratusan kendaraan yang rata-rata merupakan truk besar sempat memenuhi sejumlah dermaga. Amat ya, ini udah badai lah ini mah. Wih, badai ini mah. Informasi lautnya seperti ini guys, seperti apa? Pemirsa, inilah video amatir warga saat merekam terjadinya hujan deras disertai angin kencang di Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan. Selain hujan deras, gelombang laut yang tinggi juga terpantau dari badan kapal. Hujan deras disertai angin kencang diketahui kerap terjadi sejak sore hingga malam hari. Hal ini berdampak pada aktivitas pelayaran penyeberangan Bakauheni Merak. Antrian kendaraan yang rata-rata merupakan truk memenuhi kantong-kantong parkir dermaga. Namun berdasarkan pantauan tim hingga Minggu siang, situasi di Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan sudah berangsur normal. Antrian panjang kendaraan juga sudah terurai dan kondisi laut juga kembali normal. Amat ya. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.